Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yulika Disiapsari. Saya dari Keperawatan Poltekkes Kemenkes Pangkal Pinang. Baiklah, saya di sini akan mempraktikkan prosedur batuk efektif. Baik adik, sebelum saya melakukan prosedur batuk efektif ini, perkenalkan, nama saya Yulika Disiapsari dari Poltekkes Kemenkes Pangkal Pinang. Boleh saya tahu nama adik siapa, Dik? Umurnya, Dik? 9 tahun. Baiklah, Dik, sebelum menjaga kesehatan, untuk menjaga kebersihan, ada baiknya kita menjaga kebersihan ya, Dik. Baiklah, Dik, untuk mengawali prosedur batuk efektif ini, ada baiknya adik meminum air hangat terlebih dahulu ya. Baiklah, Adik, untuk membenar posisinya bisa saya bantu. Apakah adik sudah merasa nyaman? Sudah sus. Apakah sudah cukup, Dik? Sudah. Baiklah, Dik, untuk mengawalinya, tangan di atas diafragma ya. Untuk melakukan prosedur batuk efektif ini, adik melihat kakak dulu ya untuk memandunya. Bernapas selama 3 kali. Bernapas dari tarikannya ke hidung, keluarkan dari mulut ya, Dik, selama 3 kali. Nah, yang ketiga kali itu nanti adik berdaham ya, seperti ini. Seperti itu ya, Dik, tetapi jangan terlalu memaksakan. Oke, Dik? Ya, oke, bisa saya pandu? Bisa. Ya. Apakah dahaknya sudah keluar, Dik? Sudah. Baiklah, Dik, jika dahaknya sudah keluar, ada baiknya dahaknya dilakukan sini ya. Ini namanya seputum pot sebagai wadah dahak agar tidak keluar kemana-mana dan lebih steril. Ini. Udah, Dik. Ini, Dik. Makasih sus. Iya, Dik. Baiklah, Dik, prosedur batuk efektif ini bisa dilakukan selama sehari-hari, kehidupan sehari-hari ya, Dik. Tetapi jangan terlalu lama, nanti akan menimbulkan gejala batuk kelelahan atau hipoksia. Baiklah, sekian dari saya. Itulah yang bisa saya praktikkan dari prosedur batuk efektif. Ini bisa dilakukan dalam sehari-hari, tetapi jangan terlalu lama, nanti akan menimbulkan gejala kelelahan. Sekian dari saya, terima kasih.